ôl i'r dorth mae'r blawd, tu ôl i'r blawd mae'r felin, tu ôl i'r felin draw ar y bryn, mae cae o wenydd melyn. Uwch ben y cae mae'r haul, sy'n lliwio pob tywysen. Uwch ben yr haul mae'r diw sy'n rhoi y gwynt ar glaw ar heilwen. Ardderchog, iawn te. Felly ar eich traed... Mae dipyn bach o intro, dwi'n meddwl. Long intro. Oes. Wait for it. Tu ôl i'r dorth mae'r blawd. 1, 2, 3. Tu ôl i'r dorth mae'r blawd, tu ôl i'r blawd mae'r felin, tu ôl i'r felin draw ar bryn, mae cae o wenydd melyn. Baswrs da yma. Sorry, what? Baswr. Baswr. Uwch ben y cae mae'r haul, sy'n lliwio pob tywysen. Uwch ben y haul mae'r diw sy'n rhoi y gwynt ar glaw ar heilwen. Ardderchog. Neis iawn. Sophie, beth ti'n meddwl o'r canu? Ansbardigaeth! Da iawn.